צאלט מען דף צדיק ה עמוד א' אפאר שורות פון אויבן, מאי עוד היום בנוב לעמוד, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor ר' שמעון צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף ברב דוד עליו השלום, און זאל די לערנען זאל אויך זיין לזכות לרפואת משה בן חיה מרים מעכיל. so, אונז האבן גערעדט וועגן די 10 מסעות וואס סנחריב האט געטון אין גייבים. דער נוב וואס שטייט דארטן גייט מען דרש'נען נישט אלס official location נאר בדרך הדרש, מה עוד היום בנוב לעמוד. so פשוט פשט מיינט אז סנחריב האט זיך געאיילט יענע טאג צו קומען צו ירושלים זייער זייער שטארק. אמר רב הונא אותו היום נשתייר מעוונה של נוב. יענע טאג האט מען נאך באקומען עונשים וועגן אלס א עונש, א part of the delayed punishment פאר די וואס מ'האט געהארגעט די כהנים פון נוב, ס'איז נאך געבליבן אביסל פון די עונש. so דער אייבערשטער האט באשטימט מען זאל נישט הרג'נען כהנים נאר יענע טאג פון, מען זאל נאר געשטראפט ווערן פאר הרג'נען כהנים נאר ביז יענע טאג. now ווען סנחריב וואלט מלחמה געהאלטן מיט ירושלים יענע טאג וואלט ער געקענט געווינען. דאס איז עוד היום בנוב לעמוד, פאר די היינטיגע טאג גייט מען נאך קענען punish ן וועגן די שטאט פון נוב, but anything after that גייט מען שוין נישט punish ן. וואס איז די מעשה? אמר ליה כולדא האבן די שטערן זעערס געזאגט צו סנחריב, אי אזלת האידנא אויב דו גייסט היינט גיין צו ירושלים יכלת לה וועסטו עס קענען געווינען, אבער ואי לא דו גייסט ווארטן ביז די end פון די טאג גייסט אנהייבן מארגן, לא יכלת לה וועסטו נישט קענען געווינען. now אורחא דבעי לסגויי בעשרה יומי, די וועג וואס האט געדארפט נעמען 10 טאג, סגי בחד יומא האט ער געמאכט אין איין טאג. כי מטא לירושלים, ער איז אנגעקומען צו ירושלים, שדי ליה ביסתרקי האט ער אויסגעשפרייט mattresses איינע אויפן צווייטן, עד דסליק ויתיב מעלוייהו שירא ביז ער האט זיך געקענט ארויפשטעלן העכער די חומה ער זאל קענען אריינקוקן, ער האט געוואלט קענען זען וואס טוט זיך אין ירושלים, האט ער אויפגעבויט א tower אנשטאט ס'נישט געווען קיין מילך קעסטלעך, האט ער גענוצט mattresses און אזוי האט ער געקענט זען. עד דחזיוה לכולה ירושלים, ער האט געקענט זען די גאנצע שטאט ירושלים. כי חזייה עיזתא בעיניה, ער האט געזען די שטאט ירושלים, it looked much smaller than what he thought it was. אמר האט ער געזאגט הלא דא היא קרתא דירושלים, דאס איז די שטאט ירושלים, דעלה ארגישת כל מה שהיוסי, וואס וועגן דעם האב איך צוזאמגענומען אלע מיינע soldiers איינצונעמען, ועלה כבשת כל מדינתא, כ'האב איינגענומען אזויפיל מדינות ביז אהער כדי אנצוקומען צו ירושלים, הלא זעירא וחלושה וואס איז קליין און שוואך, מכל כרכי עממיא דכבשת בתקוף ידי וואס כ'האב איינגענומען ביז אהער with my own hands, און דאס איז א פיצי זאך, no big deal. עלה וקם ומנד ברישא האט אזוי געשאקלט די קאפ און געזאגט מוביל ומעשה בידי, ער האט אוועק געמאכט מיט די הענט על טיר בית מקדשא דבציון אקעגן די בית המקדש פון ס'געווען אין ירושלים, ועל אזהרתא דירושלים און אויף די אזהרה פון ירושלים. אמרי האבן די soldiers געזאגט, נישתו בהדא האידנא לאמיר יעצט אריינגיין, לאמיר יעצט איבערנעמען ירושלים. אמר להו האט סנחריב געזאגט תמותו, עטס זענטס אויסגעמוטשעט, עטס דארפטס rest ן, למחר אייתי לי כל חד וחד מינייכו, יעדע איינער פון ענק האט נעמען גולמא הרג מיניה, איין שטיין פון די שטאט, פון די חומה, און אזוי וועט מען דורכברעכן די חומה, it's no big deal, there's no reason to rush, מ'דארף נישט קיין סאך ארבעט, יעדער איינער זאל נעמען איין שטיין פון די חומה, און מיט דעם וועט מען געווינען די מלחמה. וואטס הרג? הרג, גולמיך הרג מיניה, איין שטיין, איין שוואכע שטיין, א שטיקל פון די חומה. איין שטיין. איין שטיין. מיד ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך השם, יענע נאכט איז דער מלאך פון די אייבערשטער ארויסגעגאנגען ויך במחנה אשור, מאה ושמונים וחמשה אלף, 185,000, וישכימו בבוקר והנה כולם פגרים מתים, whoever איז איבערגעבליבן איז אויפגעשטאנען אינדערפרי האט געזען א בית הקברות he felt out of place, אזוי איז די מעשה פון סנחריב געווען א גאנץ ירושלים האט זיך געענדיגט מיט א clear and decisive דורכפאל, ווייל ער האט צוריקגעהאלטן, ער האט געווארט נאך איין טאג, ער האט פארפאסט די clock פון די שטאט נוב. אמר רב פפא היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, בת דינא, טאמער היות די דין האט איבערגענעכטיגט, בטל דינא, איז די גאנצע fight over. so האסט געהאט א chance איבערצונעמען, האסט you snooze you lose. די window of opportunity closed, then you snooze you lose, literally פשוט פשט, he lost the war. מען רעדט וועגן נוב, ווי אזוי איז דוד געווארן געשטראפט פאר זיין involvement אין די שטאט פון נוב? so שטייט אין פסוק וישבי בנוב אשר בידי הרפה. די ישבי איז געווען אין די שטאט נוב, פון די קינדער פון הרפה, ווער איז הרפה? ערפה. ערפה איז געווען א מואבי, ער איז געווען א קינד פון א אייניקל פון ערפה. so גוליית דער פלישתי איז אויך געווען פון אירע קינדער, ער איז געווען א ברודער מיט גוליית. און משקל קינו שלוש מאות משקל נחושת. the weight from his nest, נישט די nest, I'm sorry, ווען ס'דא א שווערד, לאמיר טראכטן פון א שווערד, איז multiple, דריי שטיקלעך basically אין א שווערד, ס'דא די handle וואס מען כאפט אן, ס'דא די blade, און צווישן איז דא אזא plate, א round circle צווישן די handle און די actual blade, וואס ווי די האנט בלייבט, כדי די האנט זאל נישט אריינפארן אין די blade אריין, so that holds back, so דאס איז די קינו, so די weight פון די plate איז געווען שלוש מאות משקל נחושת, 300 weights פון נחושת, והיא חגור חדשה, ס'איז געווען אזא, געהאט א גרויסע shield, א נייע shield, ויאמר להכות את דוד, ער האט געוואלט, ער האט געטראכט צו דערשלאגן דוד, הרג'נען דוד, ויעזר לו אבישי בן צרויה. ויך את הפלישתי וימסהו וגומר. מאי וישבי ונוב, אמר רב יהודה אמר רב, ס'איז א לשון פון ראשי תיבות, איש שבא על עסקי נוב, ער קומען דא מלחמה האלטן וועגן נוב. ס'הייסט, קומען די עונש וועגן די שטאט פון נוב. so די פסוק דערציילט בקיצור אז ישבי איז געווען פון די גרויסע פלישתים, פון די שטארקע פון פלישתים, ס'האט געפעלט א האר ער זאל הרג'נען דוד. אבער אבישי עבד דוד האט געהארגעט ישבי און ממילא איז דוד געראטעוועט געווארן. וואס זענען די details? אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד האט דער אייבערשטער געזאגט צו דוד, עד מתי יהיה עון זה טמון בידך, ווי לאנג נאך גיי איך האלטן די עבירה, let's take care of it already, let's get over with it, וועסט באקומען דיין עונש און מ'וועט זיין פערטיג מיט די עבירה פון נוב הכהנים. על ידך נהרגו נוב עיר הכהנים, וועגן דיר געהארגעט געווארן אזויפיל כהנים פון די שטאט נוב, און ועל ידך נטרד נטרד דואג האדומי, דואג האדומי איז אויך פארלוירן זיין זכות אין עולם הבא, ווייל ער גערעדט צו שאול וועגן אחימלך וואס האט פוגע געווען די כהנים פון די אייבערשטער, די גאנצע מעשה וואס אלץ referred to back to דוד, ועל ידך נהרגו שאול ושלושת בניו, וועגן דיר איז געהארגעט געווארן שאול מיט זיינע דריי קינדער, so you have a choice, choose א עונש, אדער רצונך יכלה זרעך, אדער קענען דיינע קינדער ווערן אפגעווישט פון די map, או תמסר ביד אויב, אדער וועסטו ווערן אפגעגעבן איבער צו דיינע פיינט. אמר האט ער אמר לפניו האט דוד געזאגט צו די אייבערשטער רבונו של עולם, מוטב אמסר ביד אויב ולא יכלה זרעי, בעסער זאל איך ווערן איבערגעגעבן צו די שונאים, נישט די קינדער זאלן חס ושלום ווערן פארשניטן. so יום אחד נפק לשכור בזה, איז דוד געגאנגען פאנגען חיות. אתא שטן ואידמי ליה כטביא, דער שטן האט זיך פארשטעלט אזוי ווי א הערש. פסק ביה גירא ולא מטיא, דוד האט געשיקט א שפיז און ס'איז נישט אנגעקומען. דער צבי איז אנטלאפן, משכיה עד דאמטייה לארץ פלישתים, דער הערש האט אים אזוי אריינגעשלעפט, he like coerced אים אריינצוקומען צו די ארץ פלישתים, כדחזייה ישבי בנוב, ישבי איז געווען אין די שטאט נוב, ער האט געזען ווי דוד איז דארט, אמר האט ער געזאגט, הי נהי דקטלי לגלית אחי, דאס איז דער וואס האט געהארגעט מיין ברודער גלית, תפסיה האט אים געכאפט, קמטיה he folded אים up, אותביה ושדיה אטיסא בי בדיא האט אים געלייגט אונטער די weights פון א press פון זיתים, אונטער די די discs פון weights פון וואס קוועטשן די זיתים. איז עביד ליה ניסא געשען א נס, מחו ליה ארעא מתיתיה, ס'האט זיך אויפגע ס'איז געווארן soft די ערד אונטער די weights, ממילא איז היינט איז דוד געראטעוועט געווארן, היינו דכתיב איז א לשון אין תהלים, תרחיב צעדי, דו האסט ברייט געמאכט די פלאץ ווי איך בין געשטאנען, סחתו, לא מהדור כסילו, ממילא I wasn't crushed to pieces, יא ס'איז אינמיטן די למנצח לעבד השם לדוד, אשר דיבר לה' את דברי השירה הזאת, ביום הציל ה' אותו מכף כל אויביו, ומיד שאול, די מיד אויביו, כל אויביו, דאס איז די ישבי וואס האט אים געוואלט הרג'נען. ההוא יומא, אפניא דמעלי שבתא הוה, עס איז געווען ערב שבת פארנאכטס, ואבישי בן צרויה, ער איז געווען פון די, א nephew פון דוד, ער איז געווען פון די געבוירן פון דוד'ס ארמעי, הוה קא חייף רישיה, האט געקראצט די קאפ לכבוד שבת, ער האט גענומען א shower, בארבע גרבי דמיא, אזוי א גרויסע amount פון וואסער, אבער all of a sudden, חזינהו כסמי דמא, האט ער געזען אזעלכע צורות פון בלוט, אזעלכע droplets פון בלוט. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז אתא יונה אטריף קמיה, דער יונה האט זיך אזוי געווארפן די פליגלעך, ער האט געוויזן אז ער איז אין distress אין front פון אים. אמר האט אבישי געזאגט כנסת ישראל ליונה אמתלא אין צלמי צדיק ה עמוד א', די ברייטע שורות, האט ער געזאגט אז כלל ישראל איז צוגעגליכן צו א יונה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כנפי יונה נחפו בכסף, די אידן, כסף איז אויך א לשון פון חלש'ן אזוי ווי פון גליסטן, פון האפן, so די אידן זענען ווילן טון וואס מער מצוות ממילא איז צוגעגליכן צו כסף. so אויב די יונה וואס איז צוגעגליכן צו כנסת ישראל איז אין distress, שמע מינה דוד מלכא דישראל בצערא שרא אז דוד איז under distress. אתא לביתיה איז דוד איז אבישי געקומען צו דוד'ס הויז זען וואס טוט זיך, ולא אשכחיה איז נישט דארט געווען. אמר האט אבישי געזאגט, תנן, צום געלערנטן א משנה, אין רוכבין על סוסו, א פשוט'ער מענטש טאר נישט רייטן אויף די פערד פון א קעניג, ואין יושבין על כסאו, מען טאר אויך נישט זיצן אויף זיין בענקל, ואין משתמשין בשרביטו, מען טאר נישט נוצן זיין שטעקן, עד כאן המשנה. but וואס וועט זיין די הלכה בשעת הסכנה מאי, מעג מען, כדי אים צו ראטעווען, צו ראטעווען די קעניג, מעג מען יא נוצן די זאכן אדער נישט? אתא שאיל בי מדרשא האט געפרעגט אין בית מדרש אמרו ליה האבן זיי געזאגט, בשעת הסכנה, שפיר דמי, פיקוח נפש פאר די קעניג, מעגסטו טון whatever מען דארף. רכביה לפרדיה וקם ואזל האט זיך ארויפגעזעצט אויף די פערד, די mule פון דוד, און האט אים געלאזט גיין. קפצה ליה ארעא איז געשען קפיצת הדרך, ער איז אנגעקומען זייער שנעל צו ארץ פלישתים. בהדי דקא מסקי חזייה לערפה אמיה, אויפן וועג ער פארט אזוי צו פלישתים, זעט ער די מאמע פון ישבי, ערפה, די חזייה לערפה אמיה, די מאמע ערפה, די מאמע פון ישבי, דהות נבלא, זי האט דארטן געשפינט סחורה, כי חזיתיה, זי האט געזען אבישי, פסקתיה לפולחא, האט זי געשאסן דארטן איר, די, ווי הייסט די צוויי שטעקנעס וואס די פרויען שפילן מיט? נו, knitting, נו, ווי הייסט די גרויסע? Knitting needles. Knitting needles, okay, פשוט פשט. שדיתיה עילויה, זי האט עס געווארפן, chopsticks, correct. זי האט עס געווארפן אויף זיין קאפ, זי האט אים געוואלט הרג'נען מיט דעם. זי האט געוואלט, אזוי ווי א שפיז, איך ווייס, גענומען א rubber band און עס געשאסן. סברה למיקטליה she tried to kill him, but ס'איז נישט געלונגען, ס'איז געפאלן אויף די floor. אמרה ליה האט אבישי געזאגט, אלם, האט זי געזאגט צו אבישי, אלם, יונגערמאן, אייתי לי פלך, ברענג מיך מיין שטעקעלע, ברענג עס מיר צוריק. No problem, I'll bring it to you, I'll give it to you, I'll serve it to you cold. פסקיה בריש מוחא האט זי עס אריינגעשטאכן אין זיין קאפ, אין איר קאפ אריין וקטלה, און אזוי האט ער זי געהארגעט. כך חז ביי ישבי בנוב, ווען ער האט געטראפן דארטן ישבי אין די שטאט נוב, אמר האט ער געזאגט השתא הוו בי תרין, איך האב דא צוויי, איך האב דוד מיט אבישי, I'll kill them both, וקטלין לי, זיי גייען מיך הרג'נען, so in other words, טאמער איך גיי זיי נישט הרג'נען גייען זיי מיך הרג'נען, האט ער געוואלט הרג'נען דוד נאך פאר אבישי איז gonna meet up מיט דוד. פסקיה לדוד לעילא האט ארויפגעווארפן דוד זייער הויך, ודץ ליה לרומחיה האט אריינגעשטעקט זיין שפיז, זיין, זיין, נו, די לאנגע שטעקן, וויאזוי הייסט עס? Spear, אין די ערד אריין אז דוד זאל land ן אויף דעם. אמר האט ער געזאגט ניפול עליה ונקטל זאל דוד פאלן אויף דעם און אזוי האט ער געהארגעט ווערן. ער האט געוואלט ווייזן like how easy it is to degrade ן דוד אז ער גייט אפילו נישט נוצן א שווערד ער גייט אים ארויפווארפן און let nature take its course. אבישי האט דאס געזאגט, אמר אבישי שם האט אבישי געזאגט א שם, און אוקמיה לדוד בין שמיא לארעא, דוד was frozen in the air, mid air, און אזוי האט ער איז נישט געהארגעט געווארן. פרעגט די גמרא ונימא ליה, דוד האט דאך אויך געוואוסט א שם, אויב ער האט עס געוואוסט האט ער עס זיכער געוואוסט, פארוואס האט ער עס פארוואס האט אבישי עס געדארפט זאגן? איז אין חבוש מוציא עצמו מבית האסורין, א חבוש אליינס ער קען נישט כאפן מיט די lock, even though it could be a simple handle to open the door, אויב ביסטו אינעווייניג קענסטו דיך נישט אויפמאכן, די זעלבע זאך דוד וואס איז ער ציטערט וועגן טויט, ער ציטערט פון ווערן געהארגעט האט נישט געקענט טראכטן פון שמות, האט געפרעגט רבי דוד שמואל isn't די לשון די famous לשון וואס די מענטשן זאגן אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורין, so אנדערע זאגן יא אין ברכות דא דא דארט שטייט די לשון אביסל אנדערש, okay, I still have work to do. Now back to דוד אין די air, אמר ליה האט אבישי געזאגט מה בעית הכא וואס זוכסטו דא? וואס ביסטו געקומען צו מיר דא אין דיין שונא'ס לאנד? אמר ליה האט דוד געזאגט, הכי אמר לי קודשא בריך אזוי האט דער אייבערשטער מיר געזאגט צו טון, והכי אהדרי ליה, און אזוי האב איך אים געענטפערט. So דוד האט אים דערציילט אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז ער האט א choice, אדער אז די קינדער זאלן געהארגעט ווערן, אדער זאל ווערן איבערגעגעבן אין די האנט פון די פיינט, און ער האט גע choose ט אז ער וויל בעסער ווערן איבערגעגעבן צו די פיינט, און ממילא, יא, ס'איז געשען, ס'איז מקוים געווארן אז ער איז געווארן איבערגעגעבן צו ישבי'ס האנט. אמר ליה האט אבישי געזאגט, אפיך צלותיך, דריי איבער דיין תפילה, בעסער זאלן דיינע קינדער ווערן געהארגעט, נישט דו זאלסט ווערן איבערגעגעבן אין די הענט פון די פיינט. בר ברך כורא לזבין, זאל דיין זון, דיין אייניקל, פארקויפן וואקס, ואת לא תסרב, פארוואס דארפסטו דורכגיין מסירות נפש, מקריב זיין דיין current situation פאר די future פון דיינע קינדער, זאלן די קינדער זיך מוטשענען, דו דארפסט טון וואס דו דארפסט טון. אמר ליה האט דוד געזאגט, אי הכי אויב אזוי, וואס? וואס הייסט מוטשענען? So I guess so די שאלה וואס מיינט איבערגעגעבן? וואס מיינט אז די קינדער גייען פארלענדט ווערן? Financially. So ער זעט אויס אז option was like financially. Based אויף די לשון זאגט אז זאלן זיי פארקויפן וואקס זעט אויס זיי מוטשענען זיך. יא. More like they're gonna be wiped off. But unfortunately מ'וועט באלד זען די גמרא אזוי איז געשען. ס'איז נאר דא איין, יעצט שטאפ מיר שוין זען. אמר ליה האט ער געזאגט אי הכי סייע בהדן, העלף מיך צו איבערצודרייען די גזירה איך זאל ווערן געראטעוועט און די קינדער זאלן ווערן אפגעווישט, היינו דכתיב דאס שטייט אין פסוק ויעזר לו אבישי בן צרויה, אז אבישי בן צרויה האט אים צוגעהאלפן, אמר רב יהודה אמר רב שעזרו תפילה די תפילה האט געהאלפן. אמר אבישי שם, האט אבישי געזאגט א נאמען ואחתיה דוד landed on the ground, so דוד און אבישי האבן אנגעהויבן צוריק צו גיין צו ארץ ישראל, הוה קא רדיף בתרייהו האט ישבי גע chase ט האט זיי געוואלט הרג'נען, כי מטו כובי זיי זענען אנגעקומען צו די שטאט כובי, איז עפעס א שטעטל דארטן וואס איז ביי די border צווישן ארץ ישראל און פלישתים, אמרי האבן זיי געזאגט איינער צום צווייטן קום ביי, לאמיר זיך אקעגן שטעלן, לאמיר נישט אנטלויפן, and let's kill him once and for all, מען וועט קעיר נעמען פון אים איינמאל פאר אלעמאל. אבער זיי האבן נאך אלץ מורא געהאט, they moved on. So they said okay האמיר נאכנישט, לאמיר גיין closer צו ארץ ישראל. כי מטו זענען אנגעקומען נענטער בי תרי צו א שטאט וואס הייסט בי תרי, אמרי האבן זיי געזאגט, בתרי גוריין קטלוה לאריא, צוויי קליינע שעף לייבעלעך גייען קענען הרג'נען א גרויסע לייב, דער גיבור ישבי איז שטערקער אפילו פון אונז ביידע צוזאמען ממילא we're not gonna win him. אמרי ליה האבן זיי געזאגט, זיל אשתכח לערפא אמך בקברא, go meet your mother אין קבר אריין, in other words, אונז האבן געהארגעט דיין מאמע און ממילא כי אדכרו ליה שמא דאמא מ'האט דערמאנט די situation פון זיין מאמע, כחש חיליה איז ער געווארן מורא'דיג שוואך וקטליה, און אזוי האבן זיי אים געקענט הרג'נען. היינו דכתיב דאס איז וואס שטייט אין פסוק אין שמואל, אז נשבעו אנשי דוד לו לאמר פון דעמאלס און ווייטער האט מען געזאגט, לא תצא עוד אתנו למלחמה, פון יעצט און ווייטער דו קענסט נישט גיין אין מלחמה אריין, לא תכבה את נר ישראל, it's too much risk, too scary אז דו זאלסט גיין אין מלחמה אריין, דו בלייב אינדערהיים, דו דאווען, דו לערן, דו טו דיינע מצוות, כי נר מצוה ותורה אור, און ממילא אז די עט נישט זיין די risk די פחד פון פארלירן די קעניג. תנו רבנן, שלשה קפצו לעם הארץ, ס'דא דריי מענטשן וואס האבן געהאט קפיצת הדרך, די ערד איז זיי אקעגן געקומען, אליעזר עבד אברהם, ויעקב אבינו, ואבישי בן צרויה. אבישי בן צרויה, הוא דאמרן, אונז האבן יעצט געשמועסט די מעשה, ער איז געלאפן דארטן צו ראטעווען דוד המלך. אליעזר עבד אברהם, שטייט ואבוא היום אל העין, איך בין היינט אנגעקומען צו דער קוואל. ער איז געגאנגען זוכן א פרוי פאר יצחק, און ער איז היינט אנגעקומען צו דער קוואל, למימרא צו זאגן דההוא יומא נפיק אז היום, יענער טאג איז ער ארויסגעגאנגען, און ער איז געגאנגען א וועג פון עטליכע טעג. אבער פאר מען גייט ווייטער, ס'איז דא א געוואלדיגע לימוד דא. לאמיר טראכטן, ווי אלט איז יצחק געווען דעמאלטס ביי די מעשה פון אליעזר? פערציג יאר אלט. He waited 40 years, he wasn't in a rush to get married, right? ער האט נישט געדארפט זיין דער ערשטער אין די קלאס, ער איז שוין געווען פערציג יאר אלט. Suddenly דארף מען האבן קפיצת הדרך, וואס איז געשען? האסט געווארט פערציג יאר, ווארט נאך אפאר טעג, ווארט נאך א וואך צייט. נאר מ'זעט דא א יסוד, ס'קומט אן די ריכטיגע מינוט, די ריכטיגע second, nothing איז, גארנישט גייט אפהאלטן, גארנישט גייט גייט צוריקהאלטן, ס'איז אנגעקומען די ריכטיגע זמן, גייט עס געשען, מ'ווייסט נישט אמאל ווען די זמן איז, מ'דארף דאווענען די זמן זאל זיין שנעלער, but whenever ס'איז באשערט עט עס געשען, און אמאל זעט מען פארקערט, די צייט אז די רב זכרונו לברכה, די באבובער רב זכרונו לברכה איז אמאל געווען ביי א חופה, און די חתן פראם רב ציטער, what he's getting into, drop ט די רינג איינמאל און נאכאמאל, און די חתן האט שוין אנגעהויבן טראכטן אפשר איז דאס א סימן פון הימל אז ביי ראמען אז די שידוך איז not meant, האט דער רב געזאגט וואס מיינט בשעה טובה? בשעה טובה ומוצלחת, וואס מיינט די ריכטיגע זמן? די ריכטיגע זמן מיינט די ריכטיגע זמן, whenever it's meant to be, און אז ס'איז נאכנישט אנגעקומען די צייט, nothing צו טון מיט די שידוך, די שידוך איז פיין, ס'איז פשוט נישט אנגעקומען די צייט, קענסט לעבן רואיג. יעקב אבינו זעהן מיר ס'איז געווען קפיצת הדרך, דכתיב צדיק ה' עמוד בית, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, איז משמע ער איז ארויסגעגאנגען און ער איז אנגעקומען, וכתיב שטייט אין פסוק, ויפגע במקום, ער איז אנגעקומען דארטן צו בית אל, ער איז אנגעקומען, וילן שם כי בא השמש, so ער איז נאכנישט אנגעקומען צו חרן, so which one was it? איז עס געווען ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה און ער איז אנגעקומען צו חרן, אדער ויפגע במקום, ער האט זיך געדארפט אראפלייגן, what happened? So וויאזוי גייט מען פארענטפערן די סתירה? יעקב איז טאקע אנגעקומען צו חרן, אבער כי מטא לחרן, ער איז אנגעקומען צו חרן, he checked his passport אין חרן, אמר האט ער געזאגט, אפשר עברתי על מקום שהתפללו בו אבותי, איך בין אדורכגעגאנגען בית אל דארט ווי מיינע עלטערן האבן געדאווענט ואני לא התפללתי בו, איך האב נישט געדאווענט דארטן, בעי למיהדר האט ער געוואלט צוריק גיין, כיוון דהרהר בדעתיה למיהדר, איינמאל האט שוין געוואלט צוריק גיין he decided ער גייט זיך צוריק קערן, קפצה ליה ארעא איז געשען קפיצת הדרך און ער איז אנגעקומען מיד ויפגע במקום, ער איז אנגעקומען מיט א hard landing, ער איז אנגעקומען דארטן צום פלאץ און ער האט געקענט דארטן דאווענען. דבר אחר, אין פגיעה אלא תפילה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תשא בעדם רנה ותפילה, ואל תפגע בי. זעהט מען אז פגיעה איז א לשון פון בקשה אזוי ווי רנה ותפילה איז א לשון פון דאווענען. וילן שם כי בא השמש ס'איז אלץ וואס רש"י על התורה ברענגט צו אנהייב פרשה, וילן שם כי בא השמש, לכאורה וואלט געדארפט שטיין ויבוא השמש, די זון איז אונטערגעגאנגען און ממילא וילן שם. So כי בא השמש איז משמע he had no choice, היות די זון איז אונטערגעגאנגען פלוצלינג, ממילא האט ער געמוזט גיין שלאפן, וואס איז דא געשען? וואס איז די צלה? נאכדעם וואס ער האט געדאווענט בעי למיהדר האט ער געוואלט ווייטער גיין קיין חרן, there's plenty time in the day to go, אמר הקדוש ברוך הוא צדיק זה בא לבית מלוני, דער צדיק איז אנגעקומען צו מיין האטעל, יפטר בלא לינה זאל נישט אריין טשעקן אין די האטעל און שלאפן, מיד בא השמש, די זון אונטערגעגאנגען פלוצלינג אזוי ער זאל קענען גיין שלאפן. והיינו דכתיב, שפעטער ווען מען רעדט דארטן וועגן די fight וואס יעקב האט געהאט מיט די שר פון עשיו, ויזרח לו השמש, וואס הייסט פאר אים? Special פאר אים, וכי לו בלבד זרחה, די זון האט נאר געשיינט פאר אים, הלא לכל העולם כולו זרחה, אלא נאר וואס אמר יצחק, שמש שבא בעבורו, די זון וואס איז אונטערגעגאנגען פלוצלינג פאר די צייט פאר אים, זרחה בעבורו האט אויפגעשיינט דארטן אים אויסצוהיילן, און ממילא it got back, even the clock was reset, everything was on schedule, מיט דעם וואס די זון איז געווארן אביסעלע לענגער. ס'איז א famous מעשה, איך האב עס געהערט פון ר' נפתלי זכרונו לברכה, דער מעגלי צדק האט די ערשטע דעזשער רבי געווען א תלמיד פון די חתם סופר, און אמאל אויפן וועג אהיים האט דער חתם סופר אים גע'עצה'ט, שטעל דיך אפ ביים ישמח משה אין איהעל, זאלסט קענען זעהן די עבודת הקודש, ער איז אנגעקומען דארטן קויפן פרוכט, איז אריין, ער האט געוואלט עפעס קויפן צו עסן, ער איז אדורך א טיש וואס האט פארקויפט watermelons, א יונג מיידל איז געשטאנען דארט און פארקויפט די watermelons, ער האט אזוי געטשעקט, געטאטשט די watermelons זעהן וועלכע ער וויל, איך ווייס, און למעשה איז ער skipping it, ער איז געגאנגען ווייטער, האט די מיידל זיך אנגערופן, צדיק זה בא לבית מלוני, דער צדיק איז געקומען צו מיינע melons ויפטר בלא און זאל גיין ווייטער אן גארנישט, and he was caught by surprise פון די מליצה, האט אויפגעהויבן די אויגן, האט געגעבן א קוק און ער איז גלייך ווייטער געגאנגען, and he was extremely upset אז ער איז דורכגעפאלן, געווען אויס מענטש, ער איז אנגעקומען צוריק צו זיין זיין אכסניא און ער האט געוויינט בפישוט ידיים ורגליים, עס האט מורא'דיג געבאדערט, ער איז נכשל געווארן אין א ראיה, so זיין host האט אים געגעבן א עצה, די גמרא זאגט אין סוטה אז אסור לאדם לקדש, איך מיין אין סוטה, אז אסור לאדם לקדש, קידושין? די שאלה איז, יא anyway, קען זיין, אסור לקדש אשה עד שיראנה, אויב אזוי זיי מקדש די פרוי, האסט נישט האבן עובר געווען גארנישט, you'll solve all the problems און אלעס וועט זיין okay. האט ער, he liked the idea, געשריבן צו זיינע עלטערן אז ער וויל ענדיגן די שידוך, על כל פנים ס'איז געקומען פון א וואוילע מיידל אבער פון גאר א פשוטע ארעמע משפחה, און זיי האבן נישט געוואלט מסכים זיין. Probably Lakewood. Anyway, זענען זיי געגאנגען די סאמע האט געגאנגען צו ישמח משה און ער האט מכריע געווען און nine months later האסטו געזאגט קיצור די שידוך איז געווארן און פון דעם איז שלשלת דעיש געווארן פון די melons. Okay. ווערטער זענען איבריג. שוין. okay, אונז האבן געשמועסט וועגן די עונש פון דוד, ער האט צוגעברענגט די כהנים פון נוב, נאכדעם האט מען איבערגעדרייט די תפילה, מען האט גע choose ט די עונש קודם אז ער זאל ווערן פארטריבן און נאכדעם האט ער צוריק גע choose ט אז די קינדער זאלן ווערן אפגעווישט. so מנלן דכלו זרעיה דדוד, ווי זעהן מיר אז די קינדער פון דוד זענען געווארן אפגעווישט? דכתיב שטייט א פסוק אין מלכים, ועתליה אם אחזיהו ראתה כמת בנה ותקם ותאבד את כל זרע הממלכה, מען האט אפגעווישט אלע קינדער פון די קעניגרייך. פרעגט די גמרא והא אישתייר ליה יואש, למעשה איז דא א יואש וואס דוד, איינער פון דוד'ס קינדער, זעהט מען אז עס איז נישט געווארן אינגאנצן אפגעווישט איינער איז נאך געבליבן, even though האט געהארגעט גאנץ נוב עיר הכהנים איז די עונש, טאמער וואלט עס געווען פאר די עונש וואלט קיינער נישט געדארפט איבערבלייבן פון דוד, למעשה איז איינער יא איבערגעבליבן, זאגט די גמרא התם נמי ביי נוב עיר הכהנים איז אויך אישתייר אביתר, אביתר הכהן איז איבערגעבליבן, דכתיב שטייט אין פסוק וימולד בן אחד לאחימלך בן אחיטוב ושמו אביתר, און ממילא since ער איז איבערגעבליבן איז אויך איבערגעבליבן פון דוד יואש, און אלע זרע דוד וואס איז דא איז אלץ אייניקלעך פון יואש. אמר רב יהודה אמר רב, אלמלי נשתייר אביתר לאחימלך בן אחיטוב, ווען נישט ער וואלט איבערגעבליבן, לא נשתייר מזרעו של דוד שריד ופליט וואלט קיינער נישט איבערגעבליבן ווייל מ'זעט ס'איז געווען proportionate, ער האט אפגעווישט די גאנצע משפחה חוץ פון איינס איז איבערגעבליבן איינער פון די גאנצע משפחה, but טאמער ער וואלט נישט איבערגעלאזט אפילו איינער, וואלט אפילו דער איינער אויך נישט איבערגעבליבן פון דוד. אמר רב יהודה אמר רב, בא עליהם סנחריב הרשע, בארבעים וחמשה אלף איש מבני מלכים, 45 טויזנט בני מלכים יושבים בקרונות של זהב זיצנדיג אין גאלדענע וועגענער, ועמהם שגלונות וזונות, זיי האבן געוואלט ווייזן ווי זיכער זיי זענען מיט די מלחמה, זיי האבן מיטגעברענגט זייערע פרויען, זייער זונות, ושמונים אלף גיבורים, 80 טויזנט גיבורים לבושי שריון קליפה, אזעלכע אייזערנע, ווי זאגט מען די אייזערנע בגדים? armor, ושישים אלף אחוזי חרב רצים לפניו והשאר פרושים, נאכדעם געווען נאך פרושים, וכן א similar number שטייט באו אל אברהם ווען אברהם איז געגאנגען מלחמה האלטן מיט די פיר קעניגן איז אויך געווען אזא סארט number, וכן עתידין לבוא עם גוג ומגוג ווען מ'גייט מלחמה האלטן מיט די אידן ווען משיח וועט קומען. במתניתא תנא אורך מחנהו די לענג פון די מחנה פון soldiers ארבע מאות פרסה איז געווען 400 פרסה, אין other words ווען מ'וואלט אוועקגעשטעלט די פערד די soldiers איינער נאכן צווייטן head to toe head to toe וואלט געווען 400 פרסה. רוחב צוואתיו ווען דו וואלסט זיי געלייגט איינס לעבן צווייטן און די width וואלט געווען גע base ט אויף די האלז, ארבעים פרסה וואלט נאר געווען 40 פרסה. זייער זייער אסאך. דאן וויפיל איז געווען די total מיליטער? סך מחנהו, מאתים ושישים ריבוא, 260 מאל 10,000 אלפים. How much is that? 2 billion 600 מיליאן. חסר חד. Minus איינס, פרעגט די גמרא בעי אביי וואס? חסר חד וואס? חסר חד ריבוא איין 10,000 ווייניגער, או חסר חד אלפא אדער 1,000 ווייניגער, חסר או חסר מאה או חסר חד, קען זיין אפילו איינס, האסט נישט געשריבן וואס עס איז, תיקו איך ווייס נישט וואס ענטפערן. תנא האט מען געלערנט, ראשונים עברו בסחי, די ערשטע set וואס זענען אדורכגעגאנגען די וואסער זענען געגאנגען זיי האבן געדארפט שווימען, זיי האבן נישט געקענט גיין אויף די פיס ווייל ס'איז דאך געווען א וואסער, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וחלף ביהודה שטף ועבר, זיי האבן געשווימען, but since ס'איז אדורכגעגאנגען אזויפיל soldiers און אזויפיל בהמות, זיי האבן אלע מיטגענומען אביסעלע וואסער אין די האר און די בגדים, אמצעיים עברו בקומה האבן שוין געקענט גיין מיט די קאפ ארויף, די וואסער איז נאר אנגעקומען ביז די האלז, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק עד צוואר יגיע, ס'איז אנגעקומען ביז די האלז. אחרונים העלו עפר ברגליהם, ס'איז געווען אזוי פארטריקנט שוין, ס'איז נישט געווען קיין טראפ וואסער, זיי האבן ארויפגעברענגט שטויב, ולא מצאו מים בנהר לשתות, ס'איז שוין נישט געווען וואס צו טרינקען, עד שהביאו מים ממקום אחר ושתו, מ'האט געדארפט ברענגען וואסער פון ערגעץ אנדערש. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אני כרתי, איך האב געגראבן גריבער ושתיתי מים, וגומר ממילא האב איך געהאט וואסער, ואחרב בכף פעמי כל יאורי מצור, אלע טיפע וואסערן זענען געווארן דארטן פארטריקענט. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט דאך אין פסוק, ויצא מלאך ה' ויקר במחנה אשור מאה ושמונים וחמשה אלף, וישכימו בבוקר והנה כולם פגרים מתים, זעה מיר אז ס'איז נאר געווען די הונדערט eighty five thousand נישט די two billion, אמר רבי אבהו הללו די הונדערט eighty five thousand איז ראשי גייסות זיין, ס'זענען געווען officers וואס זיי האבן געהאט multiple אונטער זיך ממילא די ביידע numbers קענען זיין אמת. אמר רב אשי, דייקא נמי כ'וועל דיר ברענגען א ראיה דכתיב שטייט אין פסוק, לכן ישלח האדון השם צבאות במשמניו רזון, ביי די פעטער פון סנחריב רזון עט ווערן הונגער במשמנים דאית בהו די חשוב'ע פון זיי, דאס הייסט די officers נישט די רעגולער פאלק. אמר רבינא דייקא נמי כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דכתיב שטייט אין פסוק וישלח ה' מלאך ויכחד כל גיבור חיל ונגד ושר במחנה אשור וגומר, ויבא בית אלוקיו סנחריב איז געקומען בית אלוהיו ומציאת מיאב איינער פון זיינע קינדער שם הפליאה בחרב דארט האט מען אים געהארגעט שמע מינה האסט א ראיה די הונדערט eighty five thousand that were mentioned were officers אבער חוץ פון דעם איז געווען זייער אסאך soldiers. יא, איך האב נישט געהערט, איך האב נישט געזאגט וואס דו האסט יא, שוין, על כל פנים, ס'איז געווען אסאך soldiers, במה הכום, וויאזוי האט דער מלאך זיי געשלאגן? רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט ביד הכום, based אויף אונזער situation איז not that many, ס'איז נישט געווען אזויפיל soldiers, ביד הכום, ס'איז געווען, ער האט זיי געשלאגן מיט די האנט, דער אייבערשטער האט זיי דערשלאגן מיט די האנט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי קריעת ים סוף, וירא ישראל את היד הגדולה, so די famous האנט וואס האט די אייבערשטער קעגן נעמען דארטן פון סנחריב, היד שעתידה ליפרע מסנחריב, די זעלבע האנט וואס האט קעגן נעמען די מצרים גייט די אייבערשטער קעגן נעמען פון סנחריב. רבי יהושע אומר באצבע הכום, נאר מיט א פינגער, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ביי קינם, ויאמרו החרטומים אל פרעה אצבע אלקים היא, ס'איז דער פינגער פון די אייבערשטער, היא אצבע, דער פינגער וואס איז צוגעגרייט שעתידה ליפרע מסנחריב. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל, דער אייבערשטער האט געזאגט צו גבריאל, מגלך נטושה, דיין שווערד איז sharpened already צו הרג'נען אנשי אשור, די soldiers פון אשור, אמר לפניו האט ער געזאגט רבונו של עולם נטושה ועומדת מששת ימי בראשית, it's ready and waiting for the day פון ששת ימי בראשית מען זאל שוין קענען נוצן אויף די חברה פון אשור, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק מפני חרבות נדדו מפני חרב נטושה וגומר, ער האט געהאט די שווערד גרייט. רבי שמעון בן יוחאי אומר, אותו הפרק יענע צייט פון די יאהר, זמן בישול פירות היה, די צייט ווען די פרוכט ווערן געצייטיגט. אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל האט דער אייבערשטער געזאגט צו גבריאל, כשאתה יוצא לבשל פירות גייסט ארויסגיין דארטן מיט די זון צו אן צו מאכן די פירות ripe, הזדקק להם נעם שוין care פון זיי as well, in other words, roast them, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, מדי עברי אזוי בדרך אגב, יקח אתכם וועט דער מלאך ענק נעמען, כי בבוקר בבוקר יעבור ביום ובלילה, והיה רק זוועה הבין שמועה, די וואס וועלן צוהערן וועלן זיך אלע דערציטערן וגומר. אמר רב פפא, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, אגב אורחך לבל דבבך אשתמר, ווען דו גייסט שוין אויפן וועג אזוי בדרך אגב, לאז דיינע שונאים הערן אז דו קומסט, זאלן זיי ציטערן. so דער מלאך האט דא געגאנגען אנהייצן די פירות, האט ער שוין קעגן פון די soldiers as well. ויש אומרים, בחוטמן נשף בהן, דער אייבערשטער האט אריינגעבלאזן דורך די נאז ומתו אזוי זענען זיי געשטארבן, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, וגם נשף בהן מען האט געבלאזן ויבשו זענען געווארן פארטריקענט. רבי ירמי' בר אבא אומר, ער האט זיי אפילו נישט געטאטשט, nothing physical, כפיים ספק להם, דער אייבערשטער האט געקלאפט איין האנט אויפן צווייטן, ומתו דורך דעם פון די noise זענען זיי געשטארבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וגם אני אכה כפי אל כפי והניחותי חמתי, אין דעם וועל איך זיך בארואיגן, so ס'איז אסאך א lighter labor וואס כביכול וואס דער אייבערשטער האט געדארפט טון סתם פון געבן א פאטש פון דעם זענען זיי שוין אלע געשטארבן. correct. נאר די איינציגסטע וואס מ'האט mentioned גבריאל איז נאר געווען מיט די פייער. אלע אנדערע איז די אצבע די יד איז אלץ די אייבערשטער. יא, נישט גוט? רבי יצחק נפחא אומר אזניים גילו להם ושמעו שירה מפי חיות, דער אייבערשטער האט זיי אויפגעמאכט די speakers, זיי האבן געהערט די שירה פון די מלאכים, און פון די מייסטער, פון דעם זענען זיי געשטארבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, מקול המון נדדו עמים, פון די חיות הקודש, פון די קול פון די מלאכים, ברוממותך נפצו גוים, פון דעם זענען זיי געשטארבן. שטייט אין פסוק דארטן וישכימו בבוקר והנה כולם פגרים מתים, so טייל זענען אבער אויפגעשטאנען, so אביסל זענען נאך געבליבן, וכמה נשתייר מהם, וויפיל זענען געבליבן? רב אמר עשרה, רב זאגט 10, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי סנחריב, ושאר עץ יערו, די וואס זענען געבליבן פון זיינע soldiers, מספר י, גייען זיין גאר א קליינע number, ווי קליין? ונער יכתוב בהם, אפילו א baby קען עס שרייבן, נאר כמה נער יכול לכתוב, וואס איז די קלענסטע זאך וואס א baby קען שרייבן? וואס איז די ווייניגסטע number? עשרה 10, ווייל די יוד איז די קלענסטע number, א דאט פון אינק איז א יוד, ממילא מיינט עס 10, 10 מענטשן זענען געבליבן לעבן, ושמואל אמר תשעה. שנאמר שטייט אין פסוק ונשאר בו הלילה, ס'איז געבליבן דארטן אזוי ווי טייל טרויבעלעך וואס בלייבט אויף א וויינגארטן אפאר טרויבעלעך כנקב זית אזוי ווי ווען מען קלויבט איילבירטן פון די בוים, שניים שלושה גרגרים מראש עמיר, וויפיל? ארבעה וחמישה בסעיפיו, so four plus five איז א total of nine, so מען נוצט די משל פון צוויי אדער דריי פון די איילבירטן, קומט אויס פיר פינף איז ס'הייסט געציילטע א total of nine. רבי יהושע בן לוי אומר, ארבעה עשר א total of 14. שנאמר שטייט אין פסוק שניים ושלושה, ער נוצט די שניים ושלושה נישט אלס א משל נאר אלס א number, so four plus three, two plus three איז five, ארבעה וחמישה איז א total of nine, צוזאמען איז 14. רבי יוחנן אומר חמישה, סנחריב ושני בניו, נבוכדנצר ונבוזראדן די פינף. נבוזראדן גמרא שטייט נישט אין פסוק אין ערגעץ אז ער איז פון די וואס זענען איבערגעבליבן אבער אונז האבן א מסורה אז ער איז איבערגעבליבן פון די soldiers פון סנחריב, נבוכדנצר דכתיב ורבי די רביעי דמי לבר אלהים די וואס מ'האט די fourth title וואס מ'האט געגעבן דארטן צו דער מלאך ואי לאו דחזייה ווען נישט וואס ער האט אים געזען פריער דעמאלס מנא הוה ידע אונז האבן געשמועסט אז חנניה מישאל און עזריה זענען געזעצן זענען געווען פון די געפאנגענע פון יהודה וואס מ'האט געשטעלט דארטן פאר נבוכדנצר דארטן אין זיין חצר דארט אין זיין היכל. און זיי האבן זיך נישט געוואלט בוקן צו די צלם וואס נבוכדנצר האט אוועקגעשטעלט. און נבוכדנצר האט זיך אויפגערעגט און געהייסן מ'זאל אים אריינווארפן דארטן צוגעבינדענהייט אריין אין די פייער. און נבוכדנצר האט געזען ס'איז דאך דא פיר מענטשן דרייען זיך ארום דארטן אין די פייער, חנניה מישאל ועזריה plus נאך איינער, דאס איז דומה לבן אלוקים א מלאך. וויאזוי האט ער געוואוסט וויאזוי א מלאך זעהט אויס? so ואי לאו דחזייה, ווען נישט ער האט געזעהן די מלאך גבריאל ווען ער איז געגאנגען שלאגן די מיליטער, מנא הוה ידע, וויאזוי וואלט ער געוואוסט וויאזוי א מלאך זעהט אויס? so די פאקט אז ער האט געזעהן די מלאך דארטן, ממילא האט ער שוין געוואוסט וויאזוי א מלאך זעהט אויס, האט ער דערקענט גבריאל דארט אין די כבשן האש. ווייל לכאורה די פסוקים זענען לכאורה א ראיה צו דעם מהלך אז ס'איז געווען דער מלאך גבריאל מיט די פייער נישט די איינע פון די אנדערע. סנחריב שנים בניו דכתיב שטייט אין פסוק ויסע וילך וישב סנחריב מלך אשור וישב בנינוה ויהי הוא משתחווה בית נסרוך אלוקיו ואדרמלך ושרצר בניו הכהו בחרב זעהן מיר זיי זענען איבערגעבליבן ממילא דאס זענען די פינף וואס זענען איבערגעבליבן on that note thank you for listening און have א גוטע וואך שכוח פארן קומען especially די פרישע געסט אמאליגע גוטע פריינט.